le sui o le tatou faleoloa faatoaga. Faalauiloa nisi o vaega e pei ona i ai ia le tautua a le tatou faleoloa i lenei vaitau, ia, mo le tatou atunuu. Malo alii le soifua manuia. Good morning. Malo foi le usu i lenei taeao ia te oulua. Malo le soifua maua ma le lagi e mama. Ia, o lenei taeao ia o se taeao e ese le matagofie i taeao foi ia i le tatou va nonofo ai i tatou faiga paaga. Ia, ua tatou maua nisi o tala maofa ma nisi o tatou tala ave. Ia, le tulaga foi o lo o i ai le matagofie ma le matautia o tatou oloa la i le taimi lenei. Manaia foi ia o se tasi foi ia o molimau na i ai i tatou oloa na i ai, ia, sa faatauina atu nai o tatou aiga tua ma nai o tatou aiga nei taulaga. I le tulaga o lo o i ai a latou faamiliga ma vaega faapena. Se taimi ona autalatala lea. Ia, o le malumaluga o le tatou taimi o le tatou faatalofa masani. Good morning Samoa. Ia, soo lava se tafa o lo o e maua mai ai le tatou faasalalauga o le faiga paaga 685 Radio ma le Samoa Agriculture Store. E faatalofa atu ma ofo alofa atu i le tatou polokalame i le taeao o lenei aso lua taeao segisegi. Malo le soifua maua ma le lagi e mama. Malo. Ia, lau susuga Tumanuvao, e te fia faaopoopo le faatalofa le susuga Craig pe tatou alu loa le fesili? Ia, pei o le tulaga lena, ou te iloa na ua uma ona faatalofa atu le susuga ia Craig i le mamalu o le tatou atunuu, tatou polokalame masani, e gata foi i lea lau susuga o lo o tu foi, ia, i nei itula o le taeao. Ia tatou faagasolo loa foi i tulaga masani, ia aua foi e utiuti le tatou taimi. Taimi, sao lava, malo faafetai. E i ai le tatou faafesili lea na susu mai nei ma le tatou faleoloa faatoaga. Ia, tapena mai lau tali. O le tatou fesili, e faapea le tatou fesili, o le a le fetilaisa o lo o faaaogaina i le talo? O le a le fetilaisa o lo o faaaogaina i le talo? O lea o le a tuu atu i le susuga ia Craig ma le susuga ia Tumanuvao, ia, e toe tautalatala po o le a le aoga o le fetilaisa i le talo. A o le, ae tau mai lea e oe po o le a le igoa, po o le a le igoa o le, po o le fetilaisa, po o le kola, pe igoa pena, se faataitaiga, faataitaiga, pe ia o le kola, ia pe te faapea mai, o le Teventeio le igoa. Nai vaega faapena e tapena mai le tali. Manatua mai lau tali, sao lau tali i le taeao nei, ia ona maua lea o lau pepa talaoloa fua mai le Ofisa o Faatoaga, tuuina atu ia i ou lima ma ou aao e fai ai lau faatau. Ia, lau susuga Tumanuvao. Ia, pei o le tulaga lena o le tatou fesili, o le tatou fertilizer lea e tele ina faaaoga tele e le au faifaatoaga, ia, po o le au faatoaga talo. Ia, e le gata tonu ai latou maumaga, ia, po o le fanaina foi. Ia, po o le tulaga lena e faalauteleina o tatou fesili. Ia, a o nisi foi o tulaga o tatou oloa, ia, o lo o maua i le faleoloa faatoaga, ia, pei foi o le vaiaso na se i mavae atu nei, ia, ma lenei foi vaiaso, i le tuva atu o le mamalu o le tatou atunuu, e sailia le faafitauli o le o ni manu o lo o atiina ia o niu ma tulaga faapena, laau toto, kipolo. Ia, o isi lava ua masani i vailaau e faaaoga, ia, ae mo i latou foi mo le nofo silafia foi le mamalu o le tatou atunuu, o lo o maua le tatou DC drone, ia, po o le tatou oio lea, mo le fanaina o tatou laau toto, laau ia pei o kipolo, o moli, ia, o niu toto, ia, ma tulaga faapena, e puipuia mai ai ia o tatou laau le gata i le limu, ia, ae o iniseti faalafua foi. Pei faataitaiga o le alu atu o se tamaloa toto, se tama toto lana niu, ola lelei, ia, olaola ae oo atu i le isi aso, ua amata ona gaugau taitasi pe tailua i lalo ia launiu pe o tulaga faapena. Ia, o le fesoasoani lava i le mamalu o le tatou atunuu po o le faleoloa o faatoaga i le mamalu o le tatou atunuu, ia, o lo o maua le tatou DC drone, tatou oio lea, mo le puipuia ai o tatou laau, e le gata i le limu, ia e faapea foi ia iniseti faalafua. Ia, susu atu ma tala atu au, ia, ma tulaga faapena, ma fesiligia foi ma nisi ituaiga vailaau. O le gata foi lea na faga tatou laau toto, e faga ai foi tatou fai. Okay. E le gata foi la, e i ai la ma le isi vailaau o le taua o le shield, le shield, e po o le tiol, e fanaina e sui faatasi ma le DC drone, ona fana ai lea o le tatou fai la ua maua. Aua e umi lava se taimi sa faapea ona le maua mai le tatou vailaau lea, ae faasilasila atu i le mamalu o tatou aufaifaatoaga fai, ia, po o kipolo ma tulaga faapena, o niu toto, ia, o lo o lea ua i ai le tatou vailaau na, ia, mo le fagaina o tatou fai ma tatou kipolo, ia, ma soo lava se ituaiga laau, o tatou koko, ia, o kipolo, So o se ituaiga tipolo, aua e tele ituaiga tipolo o moli ma o lo o, o lo o ola i totonu o le tatou atunuu. Ia, pei o le fesoasoaniga lena i totonu o le tatou, le aufaifaatoaga. E le gata foi i lea o le tatou kopa, o le isi foi lea pauka e taua o le kopa, e faga ai foi limu, faamamaina ai limu o laau. Faataitaiga e te susu atu ua matuai sosolo lava limu i luga o kipolo ma o koko, ia, na lou sau faatau atu le vailaau lea, fua, faga ai, e te uso taeao matuai mama i lalo le ia limu o tatou koko ia pe a faapea e te faaaogaina le tatou kopa lea e fana ai. Ae le gata foi lea, o le kopa e faamama ai ia limu mo tatou vaitaele. Okay. Se foi tulaga faapena e fagaina ai totonu o tatou faletaele, ia ma o tatou vaitaele, ia ae faapitoa lava le piliota e fagaina ai, faatoa mafai ona faaaoga ma tulaga faapena. Okay. E i ai se eseesega o tatou vailaau ia e lua, Craig? Ia, e i ai le eseesega o tatou vailaau. Manatua foi le vailaau muamua le Daisy Drone le gata na fesoasoani i le limu, ae o le iniseti. Okay. A o le tatou kopa, peiga o le Peiga o le limu, o le limu mai, mai o tatou fale. Ia le gata foi lea, ia o tatou laau toto. Ia, pei o lea ua sau tali muamua alii Craig. O la ua tali mai le susuga ia Ilaita Leiataua. Ia i le tatou tali muamua, aua o le tatou fesili faapea, tau mai po o le a le igoa o le vaila, o le fetilizer, o le fetilizer e faaaogaina i le faatoaga talo. Le sau le tali a le susuga ia Ilaita, o le N-Teach Urea Fertilizer. Oh, ia, manaia, manaia, aua e le faapea o le, o le a e kau ke kalikalia po fea le i ai le kali a le isi vaega. Oh. Ia, po o le tulaga lena, te vaai atu le matuai, sau le tali muamua, e matuai complete, 110%. Kaka lea pe se kaka e faigaluega i kou faleoloa. Vaai atu pe i ai se foga umi o lea e mafuta ma i le alii lea Na fai atu loa le fesili ae oso loa, oso loa text le foga umi la i o e mai, ia le fertilizer lea, ia e omai atoa e sau le Enrich, urea fertilizer. A o tatou talia nisi o tali. I le tulaga o lo o i ai le faamiliga. Ua i ai le tomai ma le agavaa, ua i ai le taimi. A o lo o fesiligia ia le tulaga i ni mea faigaluega ma vaega uma mo le faiga o le faamiliga. I latou foi o lo o popole i tulaga i galuega, galuega tau ofisa. Na ona e oso lava i fafo o lou maota, faamalu le palapala, e agai sao lava i le faleoloa faatoaga mo nisi o vaega mo lau faamiliga. Ia tatou le totogi lua vaiaso, vaiaso, a e faia ia le faamama-avega po o se galuega alofa lea ua fai atu e le faleoloa faatoaga, te maua le tupe i le aso gafua, maua le tupe i le aso lua, maua, tusa e aso lava maua lau seleni. Aua la e te popole, tali le faleoloa faatoaga i lou manao. Maua le fatu laau, maua le taga palapala mo le faiga o le fatu laau, taga palapala mo le galueaiina o le mea e nofo ai le fatu laau, ma le fetileisa la. Ia, sao. E galueaiina le vaega lea. Taua ia i nisi o tatou polokalame vaega nei, ae e fai lava ma faamanatu, ona ua i ai tulaga foi lea e pei e matamuli le isi foi lea ona tulaga le galuega ofisa ma mea faapena. A o vaega nei e mafai ona alofa ai le faleoloa faatoaga i tatou vaega o lo o i ai le fatuaiga tausi. Maua le fatu laau, o le taga palapala. O le faamanatu, o le faleoloa faatoaga pei ona tuuina atu i tatou oloa foi lea o le fagavao na taua i le taimi ua sola. Ua i ai nisi ua tuva atu ia ona o latou faitioina lea faapea e le o i ai ni part. Leai, o le faleoloa faatoaga matou te tuuina atu oloa, o le faamalamalamaga o le faaaogaina o le oloa, o le taimi alagatatau o le faaaogaina o le oloa, ia ma part aua le toe faaauauina lea o le malosiaga o lau oloa. E i ai foi nisi o matou tuuina atu, o le taga palapala la e maua i le faleoloa faatoaga, o se tala maofa foi lea i le ola ia o le fatu laau faamiliga. A ua i ai nisi ua tuva atu faapea atu, se faamolemole o le o le o le taga palapala le o lena matou tuuina mai e ese lava e le o ola le fatu laau pe le fatu laau. Ona matou tuuina atu le faataitaiga, ia matou te le iloa po o fea latou te avatua ai ia le ia le taga palapala lea. Ae o atu sao lava, fesili sao lava i le faleoloa o la e maua ma latou te aumaia le taga palapala lenei. O le taga palapala lea o le Black Magic. O le taga palapala mo le faamiliga, o le faaupuga lea PA, o le seed raising. O le faiga lea o le faamiliga. Ae ua i ai nisi ua matou te le iloa po o fea latou te tuuina atu ai le taga palapala lenei. Ae silasila nei foliga vaaia o le taga palapala sa tuuina atu, e tele le ogeoge. Ae pei o se tulaga na, e ese foi ia foliga vaaia o le taga palapala o lo o matou aumaia, ma le taga palapala lea ua tuuina atu e si tamā lea, ia po o si uso lea, e tuuina atu ai ia le sailiga o le taga palapala o lea e fia maua lava le vaega e lilifa i ai lona finagalo mo le faaaluina o lana seleni. E fautuaina le mamalu o si o tatou atunuu, aua tatou te talitonuina ia le tulaga o lo o i ai le taugofie o le oloa. Aua e pei ona ou taua, matou te le tuuina atu upu nei o le taugofie po o le taugata le oloa. Matou te tuuina atu ia ni tau faamalie loto, tauala atu i le faaaogaina o le oloa ma le ituaiga anagata o lo o i ai le oloa. Aua e pei o lea e tau matau atu lona uiga i tagata lea ua faitioina le tatou taga palapala. Ia e pei e avatu ua ese le taga palapala lea, ese le taga palapala lea e faaaoga e le tatou ofisa. Ia, pei o le tulaga lena e fono faapipii atu Ia manatua foi e o le tatou atunuu o le tagata e fai togafiti tele. La la ua alu atu e manao la po o fea na eli mai, a la ua manao mai toe refund mai le tupe. E le gata refund, ae pei ua manao e toe avatu fua le taga, le taga moi. Ka sau loa lea le iloa po o ai se fai fai togalaau e alu toe faatau ai. Ia, pei o le tulaga faapena e faamalamalama atu ai pea i le mamalu o le tatou atunuu. A faatauina le oloa, ia tatala, a, silasila i totonu, i foliga, aua o tatou, ua pei ua gata le vaai i fafo. Sao lelei. Latou a tutusa faataitaiga foi la o le tatou solo. Ia aua e le po ma le malae foi tulaga foi o nisi foi o foliga o le tatou solo i ai, ae le o le solo ma i le faatauina. A, pei o tulaga tutusa foliga, ae eseese lava ia agata. Pei o tulaga faapena. Ia matuai e silasila totoa o tatou le gata foi i lea o le tatou taga palapala pei ona faamatalaina e le uso ia Craig. I le o atu tagata manaia o le taga tutusa lea, kau foi Black Magic, tutusa igoa, tutusa lea ia Seed Racing. A o totonu la, e eseese la lona. Ua eseese mamao a. Tuai eseese mamao a pei o tulaga lena. Ia pau le mea e faanoanoa ai, o le o la e silafia le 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 vaega na faatauina po o le vaega na aumai ai, ae pei la a complain atu i le tou faleoloa. Ia, pei o le vaega na tuuina atu, matou te o sao lava ave, tatala le taga, asu ifo i ai i lima tilotilo, matua tele lava le eseesega ma tulaga faapena. Malo faafetai. E i ai nai tatou tali e tuuina mai i luga o le tatou YouTube channel. O le susuga ia Lui Aumua, fai mai Lui Aumua, Enrich Uria. Susuga ia Fala Sao, fai mai Fala Sao le Ulia Fertilizer. Ia po Ulia Construction le mea le Ulia. Ia, o lea foi toe tuu mai lalo le tali a le susuga ia Lui Aumua, o le Enrich Urea Fertilizer. Nai tali la na lea ua aumai luga o le tatou YouTube channel mai latou o lo o maimoa mai. O le susuga ia Tovio Tofa, e tele tali a Tovio le toe atu ai i. O le APK. Apia Paka. O le NPK. Ia, ma le All of the above, la piko i luga. Apia Paka. Ia, ma le tatou fesili lenei taeao, tau mai le igoa o le fertilizer lea e faaaoga mo faatoaga talo. O le mea lea e i ai matou i le Tovio, a matou of, matou oti le kovefia tuato le faailoga i ou lima, na o si ona poga le sese o au kaliso. Ia, lea lava e maua nai avanoa ia lea ua valaau mai toe 3 tatou minute. Ia, pei o le tulaga lena e i ai le mamalu o le tatou atunuu. Faafetai atu foi ia i latou e tuuina mai o ia tali, ia NPK, ou te iloa ua sau atoa le lisi o fetalaisa o lo o maua i le faleoloa o faatoaga. Ia, i le tali a le afioga ia Tovio, na ua sau atoa le lisi o tatou fetalaisa ia o lo o maua i le faleoloa o faatoaga, le gata i le fai, ia tatou o laau togalaau aiga, ia o tatou fetalaisa na faapea ona maua. Ia, o nisi o tulaga o tatou oloa, ia o lo o maua i le faleoloa o faatoaga, ia le gata foi lea o le silafia foi o le mamalu o le tatou atunuu, ia po o tina, o le fiafia le tōtō laau teufale. Sao. Le gata foi lea o le fiafia foi e o isi tele o nisi o laau, e manao e aumai lala e toto. O le mea la e tupu e le ola. Sao. Ia, e tuua atu foi i o e mo se fesoasoani. Lea le tatou foi Clunex, o le vailaau e tau o le Clunex, o lona faamatalaina o le rooting gel, o le mea lea e selu ai le ulu o le laau, ia po o le lala laau, ona toto laia lea. E le taumate le le ola. E ola le laau lea pe a e faaaogaina ia le vailaau nei e tau o le Clunex. Na o le kalafi lava, lolo i totonu o le a foi, o le tatou vailaau nei, ma totoina loa le palapala. Po o se palapala foi e te faatauina atu i faleoloa o faatoaga, ona o le o aute o o tatou rosa, ae le gata foi i lea o fatulaau e aumai e tatou aiga mai fafo. Tele na omai faamili i palapala masani, ia e manatua o fatulaau nei e matua faigata lava ona ola. Ia le tatou taga palapala lea na tatou faamatalatalaina atu o le Black Magic, seed racing, e faigofie ona ola ai tatou fatulaau nei. Toe avatu loa la ma le tatou clinics lea e mafai ona fesoasoani ai, matuai ola lelei o tatou rosa faapea ona faatauina atu i le mamalu o le tatou atunuu. Ia ma le tele ma le anoanoai o nisi o tatou oloa o lo o maua i le tatou faleoloa faatoaga, ua na ona faamanatu atu, ia ma nisi foi na o tulaga, ia i tatou oloa o lo o maua. Malo faafetai. Ona o le tatou taimi ae tatou faagasolo ia le tali o le tatou faafesili lau susuga Craig, ia po o lau susuga foi Tumanuvao. Ia, toe manatu faafetai atu le mamalu o le tatou atunuu i le tuuina mai o tatou tali o le tatou fesili. Ia, pei o le tatou fesili, o le a le fertilizer o lo o faaaogaina e le aufai maumaga, ia po o le aufai togatalo. Ia, ou te iloa le tele o le tali na ua tuuina mai, ia e sao uma. Ia, ae le gata foi i lea, ia o le tali lea na tuuina mai muamua lava e le afioga ia Elijah. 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 Ia, lea sa faapea mai tuuina mai le tali atoa lava, le ova ma le 110% le sao o le tali a Elijah. O le Enrich Urea Fertilizer. Oh, sa. Koe malo, koe ka kale o Elijah le Si koe lau kasi koe ma le si kali ala kama lo koe ame tovio. NPK with ratio around 10, 10, 20. Longo uiga. O se faamolemole Tovio, o lea e le i kakala mai NP4, tele ni faamolemole tatou pasene lea i ai. Sorry, se ua e fai mea ofo ke le atu. Sau ma le ratio. Sau ma le ratio le mea ka malo Tovio. A le tali e Tovio e sau mafua foi ia, sau ma le measurement. Ai le se maumaga le pulu palangi keke. Ai le ai se maumaga. Malo faafetai lau susuga. Ona o le tatou taimi ia, lona uiga, fiafia e olo po i le malo le tatou fesili e faafofoga foi le tatou atunuu aemaise i latou na tali mai. E tuu atu lava i le faiaoga aua le mataupu filifilia i lenei taeao. Ia, po o le susuga ia Elijah le sa tali muamua mai. Ia le tatou fertilizer o lo o faaaogaina le tatou tatou maumaga, e taua le urea, ia, ma le faamanatu foi i le mamalu o le tatou atunuu. Ia, o le fertilizer lena e faaaoga ai o tatou maumaga, e le gata o togi, ae tele foi ona faga faatasi e isi ma le vailaau e faga ai lafo. Mataiga o tatou eleele o lo o faaaoga soo, faaalu faatolu, faafa ia maumaga i lea vaega, faaaoga loa e le faifaatoaga ia le fertilizer, e faga faatasi ma le lafo. Ia ona toe toto lava laia lea. Toe ola lea. Toe ola lelei laia, pei lava le faatoa toto. Manaia. Ia, pei o le tulaga lena, momoli atu le agaga faafetai i le mamalu o le tatou atunuu. Ia, lau susuga lena Malo, Elijah, ia, susu atu i le faleoloa faatoaga, ia, mo le tauaoina mai o lau pepa tala foi lou oloa, $50, maua le vailaau fagapea Elijah, ae alu atu ma lau pemita. Aua ne i galo lau pemita pe a faapea e te mafaufau e ave sau fagape, ia, i lau voucher. Sao. Ia, o le tulaga lena, faafetai atu foi i le mamalu o le tatou atunuu, e faapea foi ona faalogologo ma mulimulitaia o tatou polokalame Aso Lua i taeao aso taitasi, e le gata foi i le tatou ofisa, ia, ma le tatou polokalame masani. Ia, faafetai lava Samoa, ia i ai ia le agalelei o le Tama Falelagi, le ulufafo ma le ulufale, ia o tatou fuafuaga uma i lenei aso. Manuia tele lenei aso. Malo faafetai le susuga ia Tumanuvao aemaise foi le susuga Craig o le faleoloa faatoaga. Tele ia o nisi vaega e fia faamalamalama atu, ia ae ona o le tatou taimi. Ae te maua la pe a e susu atu i le faleoloa o le Ofisa o Faatoaga. Lona uiga, e le gata o lou silasila i luga o lou upega tafailagi, le Facebook page a le tatou faleoloa, ae taua la lou susu i le faleoloa e faamalamalama uma mai ai nisi vaega o lo o e fia faafesili ai i le tatou faleoloa, e le gata i Fugalei, ia faapea foi Vaitele mo Tele i Salafai. A o le tatou feiloaiga lena i lenei taeao, toe mo se isi faaopoopoga ma le tatou feiloaiga ma le faleoloa faatoaga i le aso Lua o le vaiaso fou.